za dola. Kuti ifeyo inyo bomo mwadenga mungapanga banji survive popanda dola. Kuti dola ili pambali komano inyo mupanga zanu zitheka banji mungapanga banji run government dziko ngati la Malawi. Dola yo ndimene ikubwesa mafuta. Ingona utesa dola is like mandina forex ndimene ikubwesa mafuta kugula ma dollars mmene so tikudziwira ndiso mnani naso ma lectures anake. So yeah, mafuta timagula ma dollars zingazotheke banji kapena tipali njira yanji imene munga gwise ntchito kuti tiziye kwa chathu kale amphamvu tiziyendesa chilichonse bwino mudziko muno koma dola isakhale kuti ndimene ili yopambana pazonse kapena ndalama yathu ikhale backed with dollar. Sumene ndi labulo wambiri. Wambiri. Okay. Ndiyankha ndifotokoza ndithu. Mairi azena ndipempha kuti ndibise kisisi chimenecho. Okay, chifukwa kuti adaniso amakhala kumvetsera. Wow. Amalawi anzathena azapanga interpretism muchizungu. Okay. Kuti US Treasury idziwe what we are planning ndikubisa. Komabe ndiyankhabe very eloquent kuti alisamvetse muchichewa chabwino. Okay. Choyamba tikunati tidziwe dola. And zosizwa kamba zonzona. Okay. Choyamba tikunati tidziwe dola. Dola ndiyo chenjera. Okay. Imakhala mafomu zangapo. Pali nthawi imene dola imabwera ngati ndrama yoti anthu andziko aligwiritsire ntchito kudziko kwawo nkudziko kwathu komwe milungu agwiritsire iyo ntchito ngati ndrama. Koma nthawi zina imasanduka value chabe. Okay. Osakhaso ndrama. Ndifotokoza ipopo. Nepali nthawi zina imangosanduka influence ya market. So when kunachokera influence yawo ndi migwirizano ya maiko kuti apange cooperate kwa amene awine nkhondo. Germany inkafuna kuwukira munona zana ichita pa nkhondo paja. Japan inkafuna kuwukira anayipatsa Hiroshima. So amaiko anagwirizana. Nkhondo tikulimbana zakhala universal currency. Amene waluza avomere. Amene asamafuna kuvomera analangidwa ndi maiko anzawo. So influence yawo ili by pangano la maiko. Koma maiko aja kwa ife alibe ntchito. Chifukwa kuti okhaokha ali pa mpikisano wa superpower. Okay. Koma superpower uja akulimbana against ndani? Akulimbana against maiko akuno kuti atipange exploit. Okay. Mili kuti ifeyo tikuna tipange pangano la kuno. So pangano la uko lowapatsa influence, pangano la kuno lowachotsa influence. Okay. Fakiti makamboti nali Africa Union jakambiyana mbulira amene mucha. Fakiti nokambiyana chamba ndi chichi. Maiko sauko they need us. Kaya maiko otsutsana chotani even pa udani wawo amatha kugwirizana kugwira ife ngati China ndi America ali pa udani wopya. Koma maminozi aku Zambia, Malawi, Tanzania, Mozambique apanga ubale akumanga njanji limodzi. You see? So tivomere ndithu maiko ako akutifuna ife. So pangano la uko tiligonjetse tikonze pangano la kuno tasolva vuto limodzi. Influence dola nthawi zina imasanduka influence. Chachiwiri dola imasanduka ndakamboti ili mphamvu yoti ndalama ija izungulire igwiritsidwe ntchito. Koma ndalama pa design ya ndalama ndi zinthu zitatu. Choyamba ndi khala pakati osithana katundu. Chachiwiri ndiponso koma ndalama yonse katundu. Chachiwiri ndi measure of value ngati tape ta measure kuti chimpanji cha 5 cm. Koma tape yo si 5 cm. So ndalama ima measure value ya chuma koma yoyo si chuma. Chachitatu ndalama ili ngati saka la chimanga imasunga chuma koma yoyo so si chuma. Dola si chuma si katundu. Ndi nkhala pakati wa katundu. Ife kuti kazadziwa zimenezo tagonjetsa. Fa ife tili ndi chuma, ife tili ndi katundu. Sangaje madollars. So chachiwiri tagonjetsa the circulation. It means ndalama ija kamazungulira yathu ndi yawo ili ntchito imodzi. Kukhala pakati posinthana katundu. Tikuli ni ntchito zitatu. Kankhati osinthana katundu, kuyeza value ya katundu, nkusunga katundu. Koma amene ali ndi katundu ndi champion. Ali ndi chuma ndi champion. Ndi ife zakupanga focus on kubuild chuma.
ndoti nthawi imene tikusowa zinthu chifukwa chopanda dola ndi nthawi yamavuto opirira kanthawi kochepa kacha koma tikagwira chuma mkatundu zinankafuna panga choni chilembwezi cha pobwesa providence industrial mission tikagwira chuma ndi katundu tamba kuigonjetsa dola ija pambali imodzi kale ya ntchito za ndalama zimene iwaja okay pali document amati Keynes plan ndiyaikulu kwambiri singaipange summarize panopa imakambo you should find a currency that has to be a compromise akati compromise ananthoza chani ananthoza kuti ntchito zitatu za ndalama aziphwasula ife tibwezeretse ntchito zitatu za ndalama kusinthana katundu ndalama sakhale katundu kumeasure mulingo wa value ndalama isakhale value kusunga chuma ndalama isakhale chuma in other words tizachotse mphamvu mu ndalama ndalama otaikesedwa mphamvu sunga ichotseso mphamvu so technique yawo yopangira devaluation it means ndalama inayi ndi value koma ndalama ukaichotsa value kuika mu katundu ndoti devaluation singathe kupanga devalue katundu kufa katundu let's say iwi ndi biscuit value yake ndi biscuit koma ngati uyo aiteni kwacha itauza sitha value ateni kwacha so ndi very complex ndikuona kuti audinyoza 7 pagoma batamati ne value ndama yasiyana chani koma just both chichewa chibe ma technical terms achizungu koma mphamvu tikamati iwe ndi wamphamvu bakira lako la mphamvu sitanthauza kuti ndi value ya mkono wako so value ndi mphamvu zosiyana koma anyway tsiku lina zakamba kuti kubwesa mapebecha ambiri basi kubwesa program 20 minutes Dennis Mahata so is for koza topic tsabwera pene popo chomaliza dollar influence yawo kwambiri ili ku ma agreement so atsogolera beta wasankha mu process ya democracy iyi kwa process ija kuti they spend more kuti awine zisankho atsogolera kuti amakhala victim ya dollar chifukwa atsogolera amenaja akubwera mboma kabwezeretsa chuma so munthu amene akufuna kubwezeretsa chuma mboma sangalole ma measures amu reserve bank okhwimitsa political party financing in return akamabweretsa compromise ya measures ija azungu amafuna kutsaso ma measures awo so iwe amakulola mtsogoleri ubwetse ma weakness mu reserve bank political party financing ya ino mimba zanu amene kubwezesa chuma chanu cha campaign na also amalowetsa ma compromise yawo mfako zaona mukangamba kutsutsana monetary rate amamba kamba kanya corruption dziko lanu ili corrupt mwango uganda kuvomera monetary rate yawo amamba kuyamikira atsogoleri ayamikira kwa atsogoleri mwakamuka muchira muno muzachuma you see so if ngizone chipani chathu sichigawo zitenje sichigawo ma handouts tikufuna zalo yemboma fa Malawi avomera kuti anthu ali masala osachita unonga ndalama sifuna zakhala ndalama ifebwezeretsa sifuna kugwetsa plot yanga kuti ngazona boma zabwezeretsa so ndikoyika ndombe ku reserve bank akoti mpaka akoti number 3 ndombe kozoti zikutseka khomo la dollar kwa zotseka sokhomo la individuals ai agreed